up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayokormo we wato. De young one we spoke def mama serna we barodi. Noord gogomit zuid, oost gogomit west. We spoke def mama sernang. We baro odi. Ook toe we barodi. Na de Archie en Lukumang na Abra Watara. Sobu sop tata kondere. Amerikan Caribisch gebied. We speed de. We barodi we karif kon Archie en Luku Prins Partori. Want no de tori span serefi. Ja. We verstaan taki no. Na alla soort play, buitenspel, free kickbal, isabi alla de sandati. Maar jere jamio te ju wansani. Te ju creëer wansani, een creatie die ju creëer. Dat team go verdedig als stelling, dat je weigert go verdedig als stelling, dan afvolk pot ju dape, taki me stem die figo behartig mi belang na gralanti krutoso. Ja? Dat je shitaki in een parse bedrog na zuiver bedrigi. Ja? Aneng ano zomaar na zuiver bedrigi. Want dat te luku masara akimboto, a nebo welig. Misi en Simons nebo welig. Misi chikaba nebo welig. Mana de mandis bede de fesman. Die bij zorgen taka mogelijkheid bij de voor bij scatter akondere vernietig pota kondere tena grond. Dat doe pota kondere grond voor ko jebbawe op baka. Ja? Dat une kona principe wet e meki pesane sani voor kon doe de sani dat une kon. I verstaan, maar dat tidena de verkiezen de dus mek isa van mekaru no mekaru boromang. Wa boromang a shoot we shoot. Fute kwan kans na wan yansi we teki fu kon baka. Maar me bedoel taki, zij doe, troe de feit tap tafra, inoman troe de feit. Lek we creëer fake account, fus mij schrijf san los en vast zomaar, want me nou ma me gata op Facebook, me shide sani, je verstaan. En alla de fakers, misap de alamala, want wan op bana zonder fatu, je verstaan. Dat de schrijfie, de schrijf dat die bezijdens de waarheid. En daarom mek de man kies tranen. Luko te da grotapu des mafia jiwaneng. En dat later ik kan change waneng. Maar de man is na wel eens wetens de tekaneng. De hetjesi Akimboto AK bedrog. Jenny Simons AK bedrog. Misichi Kaba AK bedrog. En daarom met mekaar de aparse bedrog. De mans hoor afvolk finaal na spotu. En met teju ete wansani. Takum sabi taki. If you mati kor you i flauw. Maar if you serf kori serf i sobu so you serf ori serf a spotu. Da i dede. Want er is geen land te bezeilen met deze gasten. Ja? En de afas van de train you. De no leri figo een gezonde discussie aan. De leri via kosi. De leri via metrobi, agressiviteit. Maar dat una van odi na kondere. De mij leri via deleke racist. De mij leri via mino sapsamim tak de mij leri. Ano kang. Want mi jaso. Die gosdong onder een amandera bona scoro na sometaken. Omdat mino gafalig scoro. Maar atenda a scoro masarof a scoro misi be giles. Trawan funu. Ubes dong. In plaats ube archi. Uno be archi. Do ubes dong e waka ondra amandra bon. Lukupo fenwa amandra finyang. Je verstaan. En dat anobe de atori na leri imtek leri tot you. Fisap se etaki. De ne tak satarawan etaki. Etak baka tarawan. Want die waka imitanga wasma yongu fa sanego anego
dat na wansani adjesa san dat fasin des ma hersen anego maf sende mek anego ine faragi serva afara ine steli serva farag dat taki sende mek anego ja want inyana fesi en te inyana fesi in paya man en dat we wanneer nomo dus ube feni taki a regering die akon die a president is don no voorzitter VAP betak bene so een ting dat me zorgu taka san kon gezond. A tekip chilanga ma kon gezond. Ja, a kon gezond no. Dan ti dena de da kon gezond en u abi wan reputatie tak so langa wan president kons dong of wan regering kons dong a meka konder kon gezond u aba reputatie kondo nyando skateren baka. Ja? En dat was kateren dat we kot napu dat we suku punt, dan die snobung, dan dat nobung we suku elembonyo in okro barafu alla soort sani, omdat jullie geen poot hebben om erop te staan. Isabi dat we tak alla soort sani. En daarom meki, isabi toch. Disi na typisch a handtekenen, a handschrift voor a parse bedrog, na bedirigi. We bedirigi afvolk disi. Alla fasu bedirigi afvolk. Tijdens Venetiaan 2010. Uteka kondere en met tanta ken want asante stormy. Ja, uteka kondere nanga wan koers voor 2 taktek. Dat doet teken. Uno de in staat in 10 jaar. Fu horend napu. Daarmee bedoel taki. Kan de eerste de 5 jaar 2015. Isabi toch dat wampje dege bekan komen. Maar dat is nog bij de staat voor herstelling. Dat president is kon dat die herstellen. Dat we leerden maf de tak anego. En dat we leerden met de agressief, met de kosi. Je kan geen gezonde redeneren met ze aangaan. Want de agressief zo dusdanig dat de kosi, isabi, normen en waarden is ver te zoeken. En dat una van nodig in een contradictie. In een contradictie u ap van nodig voor kan worken servi. Want wie zo de regering kon je tensernang. Efi, vroisgwe. Maya bi chinja sa baka ya famira baka ya bi mangai pa baka pe imji ondersteunen dus we tanser na man je verstaan maar dat uno kai libiso na ngau serefi dat we kartera wan dagu una respecti ji a gesag in a kondere en mi gawa president shi wan vrouw a fast fa vrouw we gote keer de fragi eigen aftak mamigado if e gosa starati we inoso no dan no sa mooi isabito dat inosona wan peng, je verstaan. En daarom meki, ko archa bijimandi. Maar no, event taki, chan mugwe, we ano chan terapina kong, apina komopo fu atrasei. En atrasei, delay, aladei, atrasei. If den kombaka, de vernietigen konder compleet. Want delay sikba, de bende, maar de bende, funyan, dringi, prisiri. Beste vrienden, laat het ons niet overkomen. Deze regering is de regering die Suriname kan helpen en vooruitbrengen. Maar niet alleen, want Chan alleen kan het niet doen. Wij moeten het samen doen. Dat is het. Dat doe je man. Alle die 100% gelijk. Utnap tap one lijn, 100%. Want ino kon verdedig one stelling. I porso mesani, maar ino kon contactief zijn de mekapori, lekwe pramisi, dis nanga dati, we suku elembonyo in okoro barafu, isabi tok dat we tan weg, afvolg die stem nou tapu, en asanti storend. Ja, afvolg stem uit tapu, dat die de stem uit tapu, dat je weiger godwa work of afvolg. Ja, terwijl afesi, I mislei afvolk. Ja? I scatter wan kurtante yene na yumetaki, wan diutek abara yuna ertes maditaki, ja unomanya stabiliteit, isabitok. Inderdaad, I ventaki stabiliteit nom de scattering u borko centrale bank, isabitok. U guade potisma money, omesotsani. En wansan mi wan takete, vooral die de bigisma. Want me konatorif de bigisma, maar me bigitaki. Bouterse 1, ja, maar er amerali bij de VP. Dat Venetiaan be meki a pensioen voor de ambtenaar.
Ja, abe meke waarde vast. Ja, en op een gegeven moment, op pura resolutie dat de pensioenman go achteruit. Na masara agai bersin die akong onder regering disi voor masara santoki. De man stel a resolutie dat baka. En mino yokuji, want mi kies wan biji tewika en mi do bunsanangeng. Isabito. En daarom ik met te you taki. Te you fen wan money. A regering ji wan money, a committee in a social anga desandati. Da yum go budgeteer, go set ilibi, no go scattering, luku, pinyi, setting, wana so de bijis mafube pinyi, e setting mek I kont nap jat, I nap ti de dondro wan bonde, e setja bonde, e tako men lau, ye tako men sani, ma productie, ni yente kapito, noti inedu, me bejunu, up moto tapa pasi dati, wan dat na bradi pasi. A bradi pasi no bon a smale weg na dat neng. Te waka tapa smale weg. Yeshi ala maka. Yeshi ala borko batara. Ala san yeshi enika ontwijk den. En a smale weg dat wantaki je gedragi. Je abnorme en waarde. En dat na prinspari. Dat belangrijk. Isabito. En daarom ik met tegu taki. VAP na basi. No las ati. Seref want VAP na basi. De sabasani. Ja. Tasan borko de repareer, je verstaan. Maar unto borko no maar repareer dat we waka, dat we gebruik fake account aan de sandati, puleris matarasani, en we, jere no, mote you wansani. Odi ishi wansma ekon ete eleri tak im kost disi, im kost dati, im kost so. Dus dora kost in ne verstaan not moro. En luisteren is een vak apart. Maar ja, bisma de ne archilek de kosi de takker op los. Dat je shitak de verstaan. Einde gewoon de no mango moro fara. Ja, dat do wakagwe dat de bigi kosi dat de wakagwe. Maar dat ano eng. We moeten respect hebben voor het gezag in het land. Isabito. Wie sumanasma. Isabito. Omdat mi otakasan die stide in een programma disi. Mi bede in een vergadering na Bersaba. Pe wa dominee bede aanwezig. Dat kies een spreekbeurt voor stel een vraag naar president. Dat aksa president tak fa akang. Want dat ben een osembo baka a skoro na a kerki. Want pisveld de. Ja? Pe activiteiten ontplooi, openbare activiteiten, voetballen, play, de chica recreëerde serefi. Maar dan sa de verstand aki a komsarsi fu para jiwamang atori dape takakateka presidati. Wan presidi omeyari de in de boezem fu EBG na nga skoro na nga gemeenschap fu Osembo. Staande a vergadering mishi a president bel na nga minister fu GBB tak jere no. E fu jen uit moet het ingetrokken worden. Het mag niet. En tangano adesso. Dan een zaak voor een gemeente moest godin in verzoek in. Maar ja, a president zelf no, mangos don schreef a beschikking. Medewerkers de desma die moest doen, de moest doen. Dat dape go reageren, maar om reageren af tapa president, omdat aka osembo, do reageren af net tapu. Foei toch. Is toch niet mooi. We die para sheng, want uno kwetje so. So, we archima we gwe moro fara, mi taki mi spit mi gari kongba, omdat asan dat is stormy. Ja? We go moro fara. De shi taki nanga prisiri, nanga lobby, te FAP doro na de presi, we danga prisiri nga lobby. Une kosi, une meki schandaal. We prisiri, we tak nanga you, want luisteren is een vak. A belangrijk if te wansma e tak nanga you fie archi. Inom fetif tak nanga sma, dan na stere taki, en dat uno ap fano do sawabi, man tak nanga userefi, man level nanga userefi, dat we verstaan userefi, dat you e verstaan a nee en waarom. Isabi toch of a ja en waarom. Je verstaan. Maar if je taki je meki barrière dat tegos dondera bon.
de go setja bonde tak. Mi tak moreng, maar sei taki. Nul. Noti no taki. Dus change a manieri dati. En daarom meki. Mo archi un poco. Kogwe. Orange on the beat. Oh, Sranang. Irish movement. Oh, Sranang. Ay, Sranang. Oh, Sranang. Take it big up. Uno con du afsan. Kogwe. Uisi pasantranga. Uno la si ho. Uisi pa akasi beleg. Uno la si ho. Srana you tranga. Srana you tranga. Srana you tranga. Petre de con. Bobina stay. Srana stambawis. Me kuno play. Wa ekteling. Dar saudara kontrego hey. Srana ma. Pina sak mawate. Pinamoro, dresa soro. Oil and gas sensitive, pai dem pai ma sabe meki. Srana sano seti, abib chimpa sensi. Srana mango tranga wami sabi uno lesi. We oru fraga hey, we kind of de no masaka we. Straight, no de no masaka we. Oh me ari pawe sigu ontwikkeling dus bronco rupsi. Straight, no de no masaka we. Uno pinamoro, dresa soro. Oil and gas sensitive, pai dem pai ma sabe meki. Sranamang, unawang, kofetigi wi kondre sranang. Kobondru kona wambika winawa. Atendoro, uno pinamoro. Atendoro, uno pinamoro. Atendoro. Ay, kuklaring. So, en we go doro nanga moro. En moro defcom. Da ye shitaki. Bijna alasan sa president di staki. San adebe machtig do. Da hij zet kom. Da no. A $750. Alak akba. Da nana sasa bayo koromo we wato. Da odiabi ayari. Omdat zijnde. If you no begin jides madati. Want da jong wan kans de klagen. Taki yamada no chisete. Maar we wakten. No. We begin jides madati. Isabi toch. Lek familie dadelijk mi beurt. Of volg toe. En ik heb geduld. Je verstaan. Dat zijtjes dati. Dan hakeren bank. Die 27.000 SRD je chisi van money dati. Je chisa mon dat de kan doen sananga money. Dus dat want ik ja aandeel in oil and gas. Je begin chisikba. Nou li no kalok tete. Me bedoel tak no raffinere ta no dusanete. Maar je begin chisikba. Dat want ik juna mede eigenaar. En zeep zeite. Sa president taki. De vond prese boro baka. Da BJG. De je chiswan san dape baka. Isabito. En mi fu mi sei. Da mi bota kere no. Da me libamon meka waka. Mi pchika erfen toch. Dat na sowieso. Mi pchika erfen. Isabi. Dus anolasi.
No praxe taki imeshi no mo alala money. Im ap asabi taki mi abuwa money. Therefore, no to meet you. Dat altijd ik kan vadong terug naar tapu. En zo a regering die ze denki. A regering die ne denki taki ye ginomo pemo fen of pem no fene me go lene me ginomo data for isu. Dat is populistisch beleid. Isabi toch, is beleid voor korte duur. Isabi toch, ane duur langa. Want dat teki si serefi. Alek te beji a pakket. Dat te wichi manteng. De nya ta pakket ek ba. Dat teelontje voet want je bent niet vooruit gekomen. Men heeft je niet getraind. Men heeft je voeding gegeven, maar men heeft je niet opgevoed. De no die normen en waarden. Die sabi toch visape moest go om, want zo'n smati lukunas maar bijna je verdef je odi afat fade luki. En dat no boom unap dat van udina konder. Serna no bedeso. Maar in een periode vanaf een periode 80 sernan kon tjentje kon de wan fasi iyan misap tak in de jaren 80 ibe frede te bem tak wan sani if yanga buurman of buurvrouw die wan tori abif go pet na skot of takatora ngai wan te fit na bari na jari wan tramayere de chari go klagen isabito de go ji karaji taki ya unati gedisi unati gedati terwijl wana konder kafesi meka konder kafesi, worko ja kondere. Ja? Du muiti. Mano wakanas mabaka, di es dong. Ya wan terawan etak nyum pasi. We di masara santoki, chan santoki, kapa nyum pasi opofu waka nyum pasi. En na nyum pasi dat we waka. Dan u jompok moto, want u no waka nyum pasi, dat tidena de wat napu da we bartaki. We ga nieuwe weg. De nieuwe weg. We a nieuwe weg no. Zorgo tak RVI doro. Isabito. I sociale steun je feni. Safri ontu. Saptaki ta ibere. Dat u no ontken. Abetaranga. Maar me repareer. En we repareer. Te you boroko we repareer. En you a volk moet zorgo tak. Ano mag boroko moro fu repareer. Go moro fara. Want a reparase horu op. Isabito. Go moro fara. Ja, moro hei, kon gro. Isabito. Mat na pata pu futu do tak ai mina jaja ser na mang. Isabito. Uno mus go tot bedel stafe. A opo wanu, e bejisani. Nee, data no eng. I verstang. If wansan kong, wans mai ji wansani, de breed, de tak masar gadotani, tak ai che, mi babe fano du mi fenwa yepi. Maar je mag niet daarop rekenen. Sayum rekenen na sayu anu, je hersen. Je voetu e produceert. Dat belangrijk. Je verstand. En daarom mi wan te you wan sani. U sabu serefi. Sawe do. Ina libidisi. Want sernang ano makfup sa moro nanga uno. Ja? Ano makfup sa nooit moro in sernang. Tak wan regering e kong. Da a sorgu taka pura konder uit a goli a dipidi a de. A puren da di a puren. Da potet napu. Da we goji want tusma die eigenlijk ne deug. Da we goji den da de kos kateren baka. Don bijin baka. Otewe ka fesi. Otewe kona fesi. We yere no. Familia. Mi eteji taki. Mi ne lopon president of een assemblee. Lek libisma dan loben, want dat de gewoon. Maar te ego om beleid, dan na beleid vastma dat hij na dat me lobby. Want mi kafesi, mi chim nyang, mi gram chimush nyang. Te mi tak nyang, dat want tak dem kon vooruit, dem kon gro. Dem mus mashi alibi, tak ai na disna libi. Maar mi no kan libi no mo smai jimi, dat dem feni dam jidep ching, dat ano demoro. Da ye sani. Dem go want dat they do. They go leni voor his suit en dat noemt men populistisch beleid. They go leni voor his suit, finom kosi, finom disi, finom dati. Want misabisma taki. Des my bari angre chirmi. Asan dat ne besta in sernang angre chirmi. Iere ons ma de honger dood in sernang keba. Noiti. Mayabisma. Ik creëer een situatie dat is zogenaamd taki na hongerdoodsmout dede
dan desmanabi, desmaipina. Is niet waar. If je mek moeite, fi sorgo fi serefi, fi do, sa you bigisma bedu, you kan kon doen baka en je doen modern. Isabi tok, je doen nga ting en dat je shitaki ikalibi, ikanyang, ikandringi, want serna abuan vruchtbaar bodem. Ja, na trusim no magorong. Sobuso, fore prani bita wiriji. Fore prani buma wiriji. Juserefi kan pranuan taya wiri. Ja, I kan pranuan wan klarum. Ja, I kan pranuan boulanger. I kan pranuan antrua. De naf pranuan herveld. Maar serioso. In plaats libe me ka bosi. Dat die saptaki paranasan dat je onderhouden. En dat je jepi. Dat ala de tras mij doen. Maar zijn de meki. I abisma. Die e wakti. I sabitok. Wamambe taki. Wamambe te je wantarwap tatataki. Je kookt niet thuis. Je eet uit de muur. I sabitok. En laten we dat niet doen. I sabitok. Me ku parani do sapsawe nyang. I de zeker sei parani. Je nyang boom vitamin. I sabitok. En kwechi. Met moeite, want het is niet zo moeilijk in Suriname. Want anonas tombusi wetang na wan presi asanti de I kan prani ka baipje mes I pranuansani. Ja? En daarom meki mi ete yu wansani tak sabu wansani. Ala die prani e luku ye krimi jari. E jare tan krim. Maar dat no wan takim go troa dota starati. Ja? Dat no want takim go troa dota starati. Ja, tap kokoro. Ala de soort sandati. Or mama sernan kring. Or en kring want na tapa seref doti dat je waka. Tera doti no morsen. Ja, tapa doti dat je waka de chis blessi fa doti. Want a doti ji watara. Eji sotu. Eji sukru. Ja, eji alasan saya fanudu. Na jum sap go omangen. En amoro terafasi. A mogelijkheid zij jifi kan parani sobu so mi etantaki mi mazar gambo detnati met tantaken trushani na grom pranuansani meki serf economisch weerbaar benut alla vierkante meter tapu nanga fu archi de fake account demande sukuf meslei you contact sani want de bedrigi you de no comfortedig sade pori serefi dat tidena de jompo op het napu at a podium takim ko stem jiden praxer bun den bun sa edu want takrukari e cha takrupichi ja dus uno du low sani u den bun sa edu voor de jongwang want politiek ano wan modo ano wan show politiek naf chawan konder ka fesi of charenga gorong. En a regering disi e chara konder dis ka fesi. Na omelisi VAP de in alla de regering PNDP scatter a economie, boroko a economie en VAP altijd de in a combinatie voor sorgu taku opa konder baka. En vandaag nowadays die dena de doen baka en met takangonu. Ja, en u tap nanga racistis sani. Want ja, toesot libisma no magoron tapu. Ja, in alla rasa de, in alla geloof, alla kerkje ade. Ja, boen libisma nanga taku libisma ano. De araske bonde of geloof. Sabu serefi. Me baru odi en me taku grantani. Te wantralis baka. I know you don't know what life is really worth.